Il était une fois un vieux et une vieille qui avaient 2 filles. Celle qui avait nom Nastienka était la fille du vieux. Marfouchka était la fille de la vieille. Remuer le vieux. Les moustiques s'acharnent sur Marfouchka et ne t'empêchent pas de dormir, toi. Pourquoi tu me réveilles? Bon, je me tais, je ne dis plus rien. Qu'est-ce que tu fais là, toi, ma doucereuse? Je tricote des bas pour ma sœur Marfouchka. Tu tricotes? C'est vous qui m'avez ordonné de tricoter. Oui, je t'ai commandé de tricoter. Je ne t'ai pas dit de faire du bruit avec tes aiguilles, ma douce enfant. Marfouchka dort et tu vas la réveiller. Vous croyez qu'elle entend à travers les murs? Bien sûr qu'elle entend. Mais toi, tu te fatigues jusqu'au soir et la nuit, tu dors comme un loir. Quand ma mignonne Marfouchka n'en fiche pas une ramée. Elle ne fait rien que sommeiller. Et maintenant, le moindre chuchotement risque de l'éveiller. Va par là, ma doucereuse, tricote sans faire de bruit. Et surtout, ne réveille pas Marfouchka de la nuit. Ici, tu seras bien au clair de lune. On n'entend rien. Il fait très frais. Couché! Il faut avoir l'œil à tout. Qu'au premier chant du coq, ton deuxième bas soit enfin terminé. Finis-le, ce bas, ma toute douce, ou je t'arracherai ta natte. Viens, Tiopa. Assieds-toi là, Tiopa. Pitié, pitié de moi, ô petit coq. Vois-tu, il ne reste qu'un rang de mailles. Nous, les coqs, nous sommes des esclaves. Il faut aller t'adresser à Laurent. Je t'en supplie, aie pitié de moi, belle aurore, et pitié de moi, au soleil, soleil éclatant. Patiente, il ne me reste qu'un seul rang. Oh, laisse-moi l'achever, sinon je serai châtiée. La marâtre m'a dit qu'elle m'arracherait la nappe.
Je te remercie, ma belle Aurore. Petit coq, mon cher petit coq, à la crête d'or. Merci, mon bon petit coq, de m'être venu en aide. J'ai fini à temps. Alors, ma toute douce, tout est terminé? Voyez? Tu as pu finir à temps? Ah, toi, maudite vipère, tu n'es qu'une vilaine sorcière. Tu auras un travail plus pénible une autre fois. Va donner à manger à la volaille maintenant. Fais boire les bêtes, fends le bois, balaye la cour. Hein. Tu veux pas, chérie? Et ce même jour, en cette même matinée, à quelques lieues de là, dans un autre village, Mon enfant chéri, Qu'est-ce que tu veux encore? ne te fatigue pas trop. Entendu. Pense à ta vieille mère, Ivanouchka. Oui. Respecte les faibles, Ivan. Oui. Honore les pauvres vieillards. Oui. Ой, ты, Валечка, Иван, подойди к калиточке, на мне новый сарафан. Шелковые ниточки. Ваня, Ваня, погоди, подожди немножечко, мимо дома не входи, загляни в окошечко. Не ходи, Иван, колечко, сядем рядом на крылечко, яблочко ты дай, с нами побеседуй. Расступись, честной народ, не пыли и дорожка. Добрый молодец идет погулять немножко. Ай, люли, эй, дорожка, не пыли. Погляжу я на себя, сам себе отрада. Не косой и не рябой, а такой, как надо. Ай, люли, ай, дорожка, не пыли. По морям пешком пройду, горы передвину, красную девицу найду, ягодку малину. Ай, люли, эй, дорожка, не пыли. Nous volerons, nous ne volerons pas. Nous dévorons, nous ne dévorons pas. Nous battrons tout le monde. Nous nous ferons battre. Nous pillerons, nous ne pillerons pas. Nous dévorons, nous ne dévorons pas. Nous nous battrons, nous nous ferons battre. Nous pillerons, nous ne pillerons pas. Nous dévorons, nous ne dévorons pas.
Te voilà pris. Et maintenant, nous allons te dévaliser, mon garçon. Moi? Et comment? Allez-y, dévalisez-moi. Non, j'en veux, moi aussi, donne-moi part. Pourquoi est-ce que nos machines ne retombent pas? Cher petit brigand, prenez patience. Cet hiver, elles vont retomber du ciel. Ouais. Cet hiver qu'il a dit. Il doit avoir une de ses forces, cet homme-là. Imbattable. Oh oh. Combien de temps notre héros va-t-il errer de par le monde? Où ses pas vont-ils le porter? Toujours est-il qu'un beau matin, il arriva en un pays lointain. Ivanouchka! Je voudrais bien savoir qui joue à cache-cache avec moi. Moi? Mais qui est-ce? Ah, c'est toi? Oui? Tu n'es pas un peu sorcier, petit grand-père? Oui, je fais un peu de sorcellerie. Mais je t'avoue que je m'ennuie. Tu t'ennuies? Oui, je m'ennuie. Tu ne veux pas jouer avec moi au chat et à la souris? Avec toi? Au chat et à la souris? Oui. Oh non, tu veux rire, je t'attraperai en moins de 2. Tu crois ça? Oh, j'en suis sûr. Eh bien, si tu parviens à m'attraper, je te donnerai un arc bien tendu et des flèches toutes droites. Tu es d'accord? Soit, je suis d'accord. Ivanouchka! Ivanouchka! Et alors, tu m'as attrapé? C'est toi qui as gagné. Bravo, c'est très bien. Puisque tu le reconnais toi-même, je vais te donner ce que je t'avais promis. Oh, ça, c'est un vrai miracle. Bien sûr, sans miracle, on n'arrivera à rien. Oh, tu es un grand magicien. Ivan! Quoi? Reviens! Pourquoi faire? Tu as oublié une chose très importante. Qu'est-ce que j'ai encore oublié? Tu as oublié qu'il fallait que tu dises merci à un vieillard. Et que tu devais aussi le saluer jusqu'à terre. Les hommes qui saluent si bas en perdent la tête. Ivan! Tu ferais bien mieux de prier l'ours de te saluer jusqu'à terre.
Alors soit, Ivan. Puisque tu y tiens, c'est d'accord, il en sera selon ton désir. C'est mon ami l'ours qui me saluera jusqu'à terre. Mais c'est ton dos qui devra se courber. Trouve une plume dans les champs, qu'elle vole aux quatre vents. Si tu suis son envolée, tu iras vers ta destinée. Bonjour, chère demoiselle. Je te salue bien bas, jeune beauté. N'aie pas peur de moi, ma jolie. Regarde-moi, ma charmante. Admire ma prestance, ma toute belle. Alors, est-ce que je ne te plais pas? Je n'ai pas le temps de parler avec toi.
Que fais-tu là? J'arrose une souche morte. Et tu as l'intention de l'arroser longtemps comme ça? Je dois l'arroser jusqu'au moment où des fleurs s'épanouiront. Des fleurs? C'est ce que ma marâtre m'a ordonné. Non, tu as une marâtre bien méchante, à ce que je vois. Oh non, elle est comme toutes les autres. Peut-on savoir comment tu t'appelles? Je m'appelle Nastia. Nastia? Il arrive qu'on m'appelle autrement. Mon père m'appelle Nastienka. Nastienka. Ma sœur Nastka. Ma marâtre, elle ne m'appelle toujours que vipère et sorcière. Nastienka, ma belle, voudrais-tu m'épouser? Voyez ça, l'épouser. Ne suis-je pas un beau fiancé, sans tache de rousseur? Je ne louche pas. Oui, c'est vrai, ça. Seulement, je ne te conviendrai pas, moi. Pourquoi pas? Je ne me vante jamais. Voilà. Trouverais-tu que je me vante? Vraiment, je sais tout faire et tout m'enchante. Non. Si, je sais labourer et semer. Au combat, on ne me bat pas. Je suis danseur et travailleur. Je suis pêcheur. Je suis chasseur. Bah tiens, regarde bien. Tu vois cet animal? Je l'atteindrai d'une flèche sans Non, ne mal. fais pas ça, elle a des petits. Eh ben, en voilà une affaire. Tiopa, Tiopa, Tiopa. Nastia! Nastia. Mais qu'est-ce que tu as? Nastia. Nastienka. Elle vit. Qu'est-ce que tu as fait de moi? Maudite sorcière que tu es! Qu'as-tu fait de moi? Ivanouchka! Je n'y suis pour rien, moi. Je ne t'ai rien fait. Sois maudite! Ce n'est qu'une sale vipère! Sois maudite! D'une flèche, je t'ai abattu. Et toi, d'une plume, tu m'as perdu. Comme un vieil ours, tu t'es conduit. Et tu en as la tête aujourd'hui. Oh, te voilà, Ivan. Ivan a la tête d'ours. Pardonne-moi, pardonne-moi, grand-père Bollet, pardonne-moi. Tu vois, Ivan, tout se passe comme je l'ai dit. C'est mon ami l'ours qui s'inclinera, mais c'est ton dos qui se courbera. Apprends-moi à devenir raisonnable. Et maintenant, par pitié, donne-moi un conseil. Que faut-il que je fasse pour retrouver mon visage d'homme? Ah, sot que tu es, chevalier à la manque, tête d'ours. Non, mais songe un peu, rappelle-toi, ta façon de vivre. Tu passais ton temps à te vanter devant tout le monde, tu n'avais d'égard que pour toi-même. Ça t'amusait de te moquer des gens et de les vexer. Quant à Nastienka, tu l'as offensée sans raison. Nastienka. Tu n'as jamais fait de bien à personne. Et voici ma réponse.
Et le conseil que je te donne, qui sait si tu le comprendras? Qui sait aussi si tu l'exécuteras? Mais il n'y a rien à comprendre, Père Bolet. Je vais faire une bonne action. Ainsi, je retrouverai mon visage et mon aspect primitif. Ivan! Attends! Je crois que tu n'as rien compris, Ivan. Qu'est-ce que je pourrais faire comme bonne action? Attendez! Attendez, petite sainte! Attendez, arrêtez-vous! Je veux vous rendre service! Je veux faire une bonne action! Attendez! Ne vous sauvez pas! Oh! Bonjour, petite fleurette de la souche. Chaque jour, je viens là vous regarder. Chaque jour, je viens ici pour vous parler. Je vous importune sans doute. Vous dites non? Que c'est gentil. Oh, dites-moi, mes fleurettes. Ivanouchka vit-il encore? Il vit. Me maudit-il toujours comme autrefois? Vous répondez non. Je vais le revoir bientôt, dites-moi. Ayez pitié, faites-moi la charité. Petite sœur, petit frère, petite mère, petit père, bienfaiteur, gens de bon cœur, voyez mes douleurs. La charité, donnez, donnez afin que je puisse manger. Donnez au pauvre orphelin qui meurt de soif et de faim, qui attend tout et qui n'a rien. Donnez à l'aveugle, au boiteux. Combien as-tu dans ta sébille? Je n'ai rien, pas un sou. Tiens, s'il en est ainsi, voici un sou. Mais sans doute qu'un sou ne suffit pas quand on veut faire une bonne action. Hé, où te sauves-tu? Un ours-garou! Sauf qui peut! Sauf qui peut! Un ours-garou! Un ours-garou! Quelle bonne action pourrais-je faire? Voilà. Naska, passe-moi la natte. Et vite! Voilà. Petite mère. Quoi? Ces sourcils, faut les barbouiller. Ah!
toi, ma petite groseille. Maman, la natte de Nazca, elle est plus jolie. La tienne, je l'ai achetée à la foire, elle vaut plus cher. Coupe-lui sa natte, coupe-la lui à la racine. Mais si je lui coupais sa natte, par quoi est-ce que je la traînerais? Coupe-lui à la racine. Je vais la lui cacher sous un vieux torchon. C'est ça, t'as raison. Cache-la sous une vieille loque. Sourion, tu es là à t'empiffrer quand il faut tisonner le poil. Ah, tiens, tu iras comme ça, serpent. Tu seras plus à l'aise pour balayer. Mais ça... une princesse de légende. On dirait une princesse de légende. Bien vrai? Oui. Princesse de légende. Et alors? Là... Va tout faire. Souffre en silence. Ah. Tu n'es pas une princesse. Qu'est-ce que je suis? Une reine, une vraie. Hein? Qu'est-ce que je dois faire comme bonne action? Que faut-il faire? Mes aïeux, j'en peux plus. Bonne grand-mère, laisse-moi t'aider. Aide-moi, je t'en supplie. Allons, fais une bonne action. Une bonne action? Ah oui, mais Je oui. ne demande que ça, bien sûr. J'ai grand besoin d'accomplir enfin une bonne action. Allons, fais-la sans attendre. Allez, monte. Où faut-il que j'aille? Sur mon dos. Sur ton dos, petit? Oui, vas-y. Est-ce que tu habites loin d'ici, grand-mère? Oh oui, c'est très loin d'ici, mon gars. Il faut grimper en montagne, puis il faut redescendre, et après, il faut encore remonter. Ah, mais alors c'est très bien. Ah si, c'est très bien, c'est très bien. Seulement fais attention de ne pas prendre une suée. Vas-y, allez, en route. Voyez quel trésor de fille. Le jour et la nuit, elle file, elle coud, fait du tricot, et tout ça sans dire un mot. À peine a-t-elle bu son thé que son poêle est allumé. Et elle cuisine aussitôt, elle fait rôtir le gigot, elle lave le plancher, elle dresse... Inutile d'en ajouter, elle est si belle qu'en rêve, on ne peut trouver sa pareille. Mais dis donc, la marieuse, tu en racontes. On nous a appris aussi que vous aviez une autre fille. Oui. Seigneur mon Dieu, voyez-vous ça? On nous raconte des choses. C'est pas vrai, je suis la fille unique, l'autre n'est pas ma vraie sœur. Voudriez-vous nous faire l'honneur de nous montrer l'autre? Maman. Hein? Mais sans doute. Puisque vous y tenez, regardez-la. Nastenka! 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 Aska! Veux-tu venir ici? Oh! Sale petite vipère! Nastienka, ma douceur angélique, mon miel parfumé. Viens que nos hôtes te voient. Non, non, cette fille ne nous conviendrait pas. Non, non, c'est une sorte d'épouvantail. Oui, notre simplette ferait aussi bien de se cacher. Son papa tout craché. Moi Je ne dis rien, je me tais. Je me tais. Alors, avec quoi vais-je pouvoir vous régaler, mes chers invités? Et avec du poisson ou de la viande, à votre bonne santé à tous. Ce que mon garçon préfère par-dessus tout, ce sont les abattidois. Ah, je les adore. Nazca! Mais non, la future fiancée doit elle-même s'en charger. La coutume l'exige. Maman. Et mon garçon et moi, nous verrons si c'est une bonne maîtresse de maison. T'as l'air d'être anxieux, mon garçon. J'ai chaud, j'ai trop chaud. Est-ce qu'on voit d'ici les ispas qui sont en ruine? S'aperçoit. Ce sont mes palais là où je demeure. Hé, mon brave, il faut que tu allonges le pas. Hé, il souffle un petit vent des montagnes. Plus vite, plus vite. Et voilà, nous sommes arrivés. Voici le palais où j'habite. Je te remercie, mon petit gars. 1000 fois merci, mon joli. Eh? La vieille, tu oses te moquer de moi? Y songes-tu? Tu ne vois donc pas comme je suis jolie. Je ne vois rien, je ne vois rien. Je suis aveugle. 10 ans que je ne vois rien. Il y a 10 ans que je suis aveugle. Et tu crois que je me moque?
Ah, grand-mère, il aurait mieux valu que ce soit moi l'aveugle. Qu'est-ce que tu racontes? Le père Bolet m'a menti. Qui? Qui? Jamais plus je ne me regarderai dans un miroir. Que dis-tu de la fiancée? Eh ben... Quant à ça, elle lui plaît. C'est une beauté, elle est jolie et blanche. Elle a de belles couleurs et bien en chair, tout en grâce. Allez, il fallait l'attacher plus serré que ça. Oh, c'est bon, renoncez à mon enfant, à notre chérie. Pourquoi renoncer? Tous les goûts sont dans la nature, la beauté ne se mange pas en salade, et mon garçon est tout prêt à convoler en juste noces sur le champ. Pas avec celle-là. Avec celle-ci. Oui, avec celle qui a pour nom Nastienka. C'est le bâton de la grand-mère. Comment pourrait-elle marcher sans ce bâton? Il faut que j'aille le lui rapporter. Bravo, Ivanouchka, bravo! Je te félicite! Je ne sais pas si je rêve, ou si c'est une impression. Je ne sais pas si ce vieux sorcier fait encore des siennes. Il m'a jeté un sort. C'est la plume de l'oiseau qui me conduit ici. Et c'est ici que j'avais rencontré Nastienka. Et de la souche desséchée, il est vraiment sorti des fleurs. C'est ce méchant sorcier qui se moque de moi. Jamais je ne pourrai me soustraire à son envoûtement. Il ne me reste plus qu'une chose à faire. Je te dis adieu, Nast. Bien des semaines ont passé, les bourrasques sont arrivées, et le vieux, le cœur déchiré, conduit son enfant en forêt. Il y va contre son gré, la marâtre l'a ordonné. Elle a beaucoup insisté, elle a crié, tant crié, elle le lui a tant rabâché qu'à la fin le vieux a cédé. Je cherche par tous les moyens à marier Marfouchka. Tous n'ont Dieu que pour la maudite Naska. Mène-la au plus profond de la forêt, cette vipère, que je ne la revois jamais. Non, même si la vieille m'envoyait tout de suite de vie à trépas, même si elle m'envoyait sous terre, je ne t'abandonnerai pas. Ma fille, je ne te laisserai pas là. Cocotte! On va repartir à la maison. Cocotte! Elle peut me menacer de tisonnier, ou même de la fourche. Oui, à présent, Nastenka, je n'ai plus peur de rien. Oui, à présent, je n'ai peur de personne.
Je lui dirai son fait à la vieille. Assez, une cocotte. Elle continuera à te tourmenter, mon petit père chéri. Elle te fera la vie dure. Adieu. Garde un bon souvenir de ta fille. Vous avez eu le dessus, c'est mon tour après. Ouh, je me tais. Je ne dis plus rien. Marfouchka, rentre dans l'isba. Tu vas prendre froid, mon ange. Prends garde à toi. Fini. Nous n'avons plus de Nastenka. Tu vas pas. Tu vas pas. Petit Isba, tourne le dos à la forêt et mets-toi face à moi. Qu'est-ce que tu désires? Ivan, tu viens sans qu'on t'invite, ce ne sont pas les manières. Tu fais tourner l'isba vers toi. Tu réveilles la vieille sous son toit. Quand j'étais face au bois, je vois que ça ne te convenait pas, hein? Ne te fâche pas, bonne vieille, ne te fâche pas, Carabosse. Ouais. Aide-moi à retrouver Nastienka. Aide-moi à la sauver en guidant mes pas. N'attends qu'une aide de ma part. Va-t'en tout de suite sans crier gare. Hein? Allons, Isba, tourne-toi. Fais vite, tourne-toi. Tourne-toi, fais face au bois. Et Divan, détourne-toi. Tourne le dos au bois, face à moi, place-toi. Mets-toi face au bois et Divan, détourne-toi. Tourne le dos au bois, face à moi, place-toi. Mets-toi face au bois et Divan, ne te voit pas. Je sais que j'aurai le dessus et que tu seras battu. Obéiras-tu? Vers-moi. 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 C'est bon. Je t'accorde que je suis battu pour très peu de temps. Je reprendrai le dessus, je ne compte pas sur ta force. Ah, toi, tu n'as qu'une force d'homme. Moi, c'est de la sorcellerie magique. Oustra, garde courage, prêt, chevalier. Sur la pelle, petit pigeon. Ça me fera un bon rôti après la soupe à l'oignon. C'est en vain, Ivan, que tu te défends. Y a rien à faire. Oh. Je me régalerai. Tu me serviras de repas. De toi, je me délecterai. Mais bonne Carabosse, je ne l'ai pas fait exprès. C'est toi qui le dis. On ne m'a jamais enfourné jusqu'à ce jour. On ne m'a jamais encore cuit au four. Montre-moi dans la façon de m'asseoir sur la pelle, jolie sorcière. Un dessin.
Et tiens ça. Je le tiens. Voilà une jeunesse qui n'apprend aucun tour d'adresse. Voilà, tiens, c'est pas sorcier ce truc-là. Ah Et bon voyage, bon vent. Quant à vous, moi je vous conseille de décamper, ou je vous change tous en tisons. Ah, vous êtes creux et pourris. Je suis déjà tout trop... Un peu de vapeur te fera du bien, grand-mère. Dis-moi, grand-mère, allez, où je puis retrouver Nastienka? Vous la retrouver? Oui, comment sauver Nastienka? Dis-moi. La sauver. Allez, souffre en silence, grand-mère Caravos. Allez, voilà, courage. Là. В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Зимой и летом стройная, зеленая была. Метель ей пела песенку: спи, елочка, бай-бай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Смотри, не замерзай. Qu'est-ce que je vois là? D'où viens-tu, jeune merveille? De chez moi? De chez toi? Oui. Et dis-moi, cher enfant, as-tu chaud? Oui, j'ai chaud, grand-père Hiver. Ah. J'ai bien chaud. Et maintenant, as-tu toujours chaud, jolie demoiselle? J'ai chaud, grand-père Hiver. Ah. J'ai bien chaud, grand-père Hiver. Tu es une jeune fille très gentille, sans esprit de contradiction. Tiens, voilà, prends ma plisse, cher petit enfant. Et toi, dit grand-père Hiver, tu ne vas pas geler? Moi, geler? Un petit oiseau. Oh. Ne te donne pas cette peine, ma jolie. Non, c'est inutile, fillette. Il y a dans mon sceptre une force qui répand le gel. Tu es dur pour les oiseaux. Méchant et sans pitié. Non, je ne suis pas sans pitié. Je ne suis pas cruel. Je le plains, moi aussi, ce petit oiseau. Mais si quelqu'un touche une seule fois à mon sceptre, il ne se réveille plus jamais. Qu'as-tu, mon enfant? Je te dis adieu, grand-père Hiver. Qu'as-tu donc, ma toute belle? Je m'engourdis. Oh! Hé, mon traîneau! Viens vite, mes coursières rapides! Le traîneau de glace vif comme l'éclair! Oh, oh, oh! Mes coursiers indomptables! Courage, courage, mon enfant, courage, ne gèle pas, ne gèle pas! Là, monte dans ce traîneau, c'est parfait. Voilà, sois tranquille. Nous irons un jour danser à tes noces. Oh, oh, oh! Filez, mes coursiers rapides!
chose, mon enfant. Nastenka, l'amour, point. Hein? C'est une idiotie. Voilà, tiens, c'est pour toi, mon pigeon. Oh, c'est ma pelisse en peau de mouton. Ah, bien, mon garçon. À tes souhaits, fiston. Et il ne faut pas prendre froid. Quoi? Oustri, oustra. Oustra, oustri. Oh, ça... Un coursier rapide comme l'éclair. Silence! Il semble voler sur la terre. Il marche seul, pas besoin de le guider. Il sait sa route, il n'y a pas besoin de l'emmener. Il te conduira à Nastenka. Tu sais, cette peau de mouton est presque neuve. Il faudra que tu penses à me la rendre. Je lui ai joué un drôle de tour, un tour de cochon. Je suis lasse, je suis morte de fatigue, je suis morte, je suis à bout et morte de fatigue, je suis malade. Ah, oh, mes pauvres rats sont en marmelade. Je me sens si mal. Très mal. Je n'ai pas de température. Et c'est pas la froidure. Ce qui fait que la vieille dépérit, ce n'est pas la maladie. Mais c'est la méchanceté qui m'étouffe à en crever. Je suis une pauvre Miaou, miaou. Je manque de sommeil. Je ne dors plus du tout. Je n'ai plus de goût. C'est à devenir fou. C'est cet important venu je ne sais d'où qui est avec ses carabins. J'aurais tant voulu craquer cet intrus. Et il a eu le dessus. Et moi dire que j'étais dans le fond pour me servir de plat du jour, idiote que j'étais. Mange ça, mon petit minet. Avec ton petit ventre tiède, ton dos tout noir et mignonnet, et ta fourrure de soie si douce. Un petit chat vient à mon aide. Va, cours vite sur la neige, va vite. Et de la fiancée des vannes cause la perte à tout prix. Et à présent, mon gars, on va bien rire, je te le dis. Rassure-toi, ma chère enfant. Tout ira pour le mieux, tu verras. Et jamais Ivan ne t'oubliera.
Bon, je vais faire un tour. Je vais inspecter la forêt. Je tiens un coup d'œil sur les sapins et les bouleaux afin de voir s'ils ont revêtu leur manteau d'hiver. En attendant, tu garderas la maison. Ne t'ennuie pas, fillette. Je reviendrai bientôt. Sois sage. Il est arrivé malheur à Nastenka. Où vas-tu donc comme ça, dit le vieux? Allons, entre dans l'isbar, plus vite que ça. Nastenka. Nastenka. Petit Minet. Gentil chat. Où vas-tu donc, Minet? Si quelqu'un touche une seule fois à mon sceptre, il ne se réveille plus jamais. Un sapin naît dans la forêt. Bientôt, il a grand air. Il se dresse hiver comme été. Toujours beau, toujours vert. Il se dresse hiver comme été. Toujours beau, toujours vert. Le vent lui chante une chanson. Fais dodo, mon mignon. Oh, aïe, aïe, aïe. Non, mais quel désordre. Oh, vraiment, quel désordre. Attends, il faut vous saupoudrer de givre. Oh, quel vieil idiot je suis. Je n'ai pas de cervelle. Voilà que j'ai oublié le sceptre qui gèle. Oublié à la maison. Toc, toc, toc. Qui habite dans cette demeure? Ouvrez-moi la porte sur l'heure. C'est moi, Nastienka, c'est moi, je suis là. Nastienka, Nastienka, mon enfant, ma petite fille. Oh, oh, quel vieil idiot je suis. Quelle cervelle trouée. Oh, je n'ai pas veillé sur Nastienka. Attention, je vais vous récompenser tout de suite. À la mode Carabosse. À toi, Minet. Voilà, c'est pour toi, gentil chat. Une bonne écuelle de crème fraîche. Tu l'as pas volée. Tiens, mon petit Noiro. Couche-toi. Couche-toi. Je te félicite aussi. Tiens, voilà de la galantine. Tu l'as bien mérité, petit requin de mon cœur.
Bonjour, Ivan, fils de la veuve. Bonjour, grand-père Hiver. Tu es venu chercher Nastienka? Nastienka. Elle dort. Pourquoi dort-elle dans la journée? Elle dort aussi la nuit, Ivanouchka. Pardonne-moi, Nastienka. Je t'ai offensé, je te demande pardon. Pardon. Ivanouchka. Nastienka. Ivanouchka. Tu es devenue tellement gentille. Est-ce vrai? Bien plus qu'avant. Oui, maintenant je suis un autre homme. Avant, ma vie était différente. Je vivais en égoïste. Et à présent, je ne ferai que de bonnes actions. Tu vois à quel point j'ai changé. Ah. Qu'as-tu là, Ivan, sur ta joue? Quoi donc? On dirait un peu de peau d'ours qui réapparaît. Penses-tu, Ivan? Je voulais plaisanter. Nastienka. Suite. Vous n'êtes tous que des traîtres, bande de parasites. Oh! Que peut-on faire maintenant, qu'en dis-tu? Hein? Ah! Bon, il faut partir vite. Les autres vieilles ont aussi des vieux qui sont idiots, mais pas tant que toi. Fallait que tu emmènes ta fille dans la forêt pour amuser le grand-père Hiver, pour nourrir les loups affamés. C'est que... C'est que quoi? Oh, je ne dis rien, je me tais. Sans Naska, que vais-je devenir? Ce qui me soulageait, c'était de la tirer de toutes mes forces par sa natte. C'était une consolation. Et toi, par quoi est-ce que je pourrais te tirer, vieillard? Ta barbe est minable et tu n'as pour ainsi dire plus de cheveux. Oh! Ah, Voilà, si j'ai giflé ma propre fille sur sa joue rose, c'est à cause de toi. Quand je pense que si Naska m'entend... Les voilà! Fiancé, père. Ivanouchka. Hein? Mais c'est très simple, père, je t'expliquerai tout. Le grand-père Hiver m'a aperçu en forêt. Il m'a invité à venir dans sa maison. Et il m'a ensuite présenté Ivan, tu comprends? Pour qu'on se marie, et il m'a remis une grosse dot. Des pierres précieuses.
Comme il est beau le fiancé. Nastenka a l'air d'une princesse. Elle est belle comme une reine. Marfouchka, elle ressemblerait plutôt à une Margotto. Allez-vous-en, laissez-moi le tout. Allez-vous-en tout, et qu'on vous voit plus Marfouchka. Margotto, toi-même, je t'arracherai la langue. Je te briserai la langue. Marfouchka, calme-toi, trésor, petit ange. Allez-vous-en. Vous m'entendez? Je veux un fiancé. Je veux la fortune, moi aussi, je veux tout, je veux tout. Selon le désir de Marfouchka, au vieux père, la vieille ordonna d'emmener sa fille dans la forêt. Sous un sapin majestueux, il l'a laissée. Dis-moi, as-tu chaud, mon enfant? Si tu sais tout, tu n'as pas Dieu? J'ai les mains glacées, j'ai les pieds gelés. Qu'est-ce que c'est que cette créature? Dis-moi, cher enfant, as-tu chaud? N'as-tu pas trop froid? Amène le fiancé en vitesse. Et je veux aussi une grosse dot, avec beaucoup de trésorerie. Oui, tu entends? Как медведи, берлога, спокойненько. Спокойненько. У лисицы под снегом нора. У вороны гнездо. Ничего. Ни халам, ни двора. Ох и голодно нам. Ох и голодно нам. Silence! Tous à vos places. Plus vite que ça. Nous allons plier. Ne bougez pas. Ne paillez pas. C'est la grand-mère qui vient nous rendre visite. La voilà toute fière et même sans poussière. Ah, vous tous de la forêt, les écumeurs, chers brigands et très chers pilleurs, voudriez-vous que l'on en vienne aux fêtes en 5-5? Bah quoi? J'ai ici 2 pots de pièces d'or. Et avec ça, j'apporte 400 pièces d'argent. Et j'ai du cuivre aussi. En veux-tu, en voilà. Pour un travail sans éclat. Tenez, ramassez. Pour ces gens-là, le cuivre suffira. Pour vous, ça sera de l'or. Après, le travail en premier. Vous n'avez pas confiance. Oh, mes adorables brigands de Dranchepin. Silence, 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 silence.
mon chéri, je ne vous demande aujourd'hui qu'un petit travail d'apprenti. Dans la forêt, tout à l'heure, vous verrez passer Ivan, fils de veuve, et sa petite fiancée. Il faut les attraper, les garrotter, les ligoter, les tortiller. Vous comprenez? Oui, on a compris. Allez tous à vos places. Et voilà le travail. Alors, grand-mère, passons la monnaie. Oui, tout de suite, je vous en prie. Ils ont pillé la pauvre vieille, bande de profiteurs. Souviens-toi, Ivan. Sinon, tu paieras cher ton coup de pelle. Ah, bande de pignoux. Ils ont la force. Mais regardez, vous voyez ça, ce sont nos matraques. Nastenka. Regarde à toi, Ivanouchka. Ah, tu veux me prendre en train. Piquez les pauvres vieilles, piquez les pauvres vieilles. Pas de quartier, pas de quartier Ivanouchka. Nastenka. Il a donné à Naska un coffret et une malle, et à Marfouchka, il donnera 2 magnifiques coffrets et 2 malles remplies de belles choses. Et pourquoi pas 4? Oui, 4 malles et 4 grands coffrets. Il a donné un moujik comme époux à Naska. À Marfouchka, il donnera pour épouse sûrement un prince royal. Oh, ils arrivent. Mais où est ta dot? Voilà. Idiote. Oh. Bon, je ne dis plus rien. Il y a une justice. Et que la noce commence.
assisté au mariage. J'ai bu de l'hydromel et de la bière fraîche. Qu'elle était jolie, notre fiancée. Et le fiancé, quel beau gaillard. Et de notre histoire, c'est la